Хуҫалӑха юхӑнма паман Ҫӗрпӳ районӗнчи «Рассвет» предприяти панкрута тухнӑ хыҫҫӑн унти ӗҫсене тӗп хулари пӗр предприниматель алла илнӗ. Пӗрлешӳре паян мӗн енӗпе тӑрӑшаҫҫӗ тата ял хуҫалӑхне укҫа-тенкӗ хывнин усси пур-и? Ҫак ыйтусемпе Леонид Петров корреспондент вырӑна ҫитсе кӑсӑкланчӗ. Икӗ ҫул каялла ҫеҫ йӗркеленнӗ агрофирма паян тулли хӑватпа ӗҫлет темелле. Кунта тыр-пул туса илнипе пӗрлех тӗрлӗ кӗрпе, выльӑх-чӗрлӗх валли тутлӑхлӑ хутӑшсем, комбикорм кӑлараҫҫӗ. Хуҫалӑх ертӳҫи Дмитрий Лупкин тырӑ хакӗ тивӗҫтерменнипе ку енӗпе ӗҫлеме тытӑннӑ. Предприниматель 2015 ҫулта «Рассвет» пӗрлешӳрен Вурнарец хуҫалӑха куҫнӑ ҫӗрпе ҫуртсене туяннӑ. Цехсенче реконструкци туса пӗчӗк завод йӗркеленӗ. Ҫакӑн валли 15 миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Укҫа банкран кивҫен илнӗ. Тулӑ ӳстеретпӗр, селе ӳстеретпӗр, тритикалий курӑксем, витамин травяной мука тӑватпӑр карин. Карин тулӑран эпир тӑватпӑр. Кӗрпе пирӗн тӑваҫҫӗ пшеничный круппа, ну, кӗрпе тӑваҫҫӗ, ячневый и перловый. База пирӗн Ҫӗрпӳ районӗнче ҫӗр лаптӑкӗсем Козловкӑра. Мӗншӗн тесессӗн кунта трасса иртсе каять пирӗн тӗлтрен. И ытти районсенче килме кунта лайӑхрах. Предприятире ҫирӗме яхӑн ҫын тӑрӑшать. Ытларахӑшӗ таврари ялсенче пурӑнакансем. Кӳршӗллӗ Куславкка районӗнчен килекенсем те пур. Аякрисем валли общежити хута янӑ. Ӗҫ укҫи тивӗҫтерет, вӑтамран 15 000 тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Хӗле эпир ҫураки валли хатӗрленетпӗр. Тырӑ алаҫҫӗ, тырӑ алатпӑр ӗнтӗ. Мӑйма килет, ҫара пушатпӑр, миҫтен тултаратпӑр, сортировка тӑватпӑр ытларах. Ҫула ӗҫ нумай тусӗ. Тирсемес килеҫҫӗ, тирпа ытларах тӑватпӑр, комбикормсемпе ӗҫлетпӗр. Пенсие тухрӑм та ӗҫлеме тухас терӗм. Килте питӗ ывӑнтӑм ларса. Кунта вӑхӑт хӑвӑрт иртсе каять. Ҫакӑн пек предприятисем уҫӑлни сире савӑнтарать-и? Савӑнтарать, конечно. Маларах та уҫмалла пулнӑ Миҫсе тултаратпӑр. Нумай искаҫҫӗ питӗ. Сутаҫҫӗ нумай питӗ. Тырӑсем, мӗнсем, илекенсем нумай. Продукцие хамӑр республикӑра ҫеҫ мар, ытти регионсенче те туянаҫҫӗ. Хуҫалӑх Хусанпа, Чулхулапа ҫыхӑну тытать. Нумай пулмасть Коми Республикипе килӗштерсе ӗҫлеме пуҫланӑ. Пысӑк хуласене ҫулталӑкне 300 тонна кӗрпе ӑсанать. Предприяти паян 600 гектар ҫинче тыр-пул туса илет. Техника ҫителӗклӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ертӳҫӗ тырӑ турттармалли йывӑр тиевлӗ машин туянас ӗмӗтлӗ. Ҫапла хуҫалӑхра тепӗр ӗҫ вырӑнӗ хушӑнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Никита Углев.